CBN a rak zohtu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum 2023 March 17, zanlei suimilam 4 tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. Chin National Defense Force CNDF nih mipi sin ralrin peknak le theihternak cathanh an chuah. Chin National Defense Force CNDF nih nizan March ni 16 ah mipi sin ralrin peknak le theihternak cathanh an chuah. Atu lio boruak cu sac ralkap a bubu in Chinram chungah an rak kai liopi a si i sualnak ngei lo mipi 30 zong tlaihkhih an tong cang. A rauhhlan ah Falam Hakha lampi pan an i tim ruangah timhlamnak ṭha tein kan ngei. Cucaah cun Falam Hakha lampi cungah kum 2023 March ni 17 thawk in mipi nih khualtlawng rih lo ding in le umkal i ralring ding in theihternak kan rak tuah tiah cathanh an chuah. A hlei in mipi nih kal lo ding in kan khamnak, ramlak in ahohmanh kal lo ding in ralrin peknak le theihternak kan rak tuah ṭhan tiah CNDF nih an cathanh chuahmi ah an langhter. Pau peng le Myaing peng sac ralkap nih vanlei kahdohnak a tuah. Magway ramṭhen Pau peng le Myaing peng aa tonnak hmun ah kaphnih kar kahdohnak a um lo nain sac ralkap nih Mi-35 helicopter pakhat hmang in kahdohnak a tuah tiah tualchung hriamtlai hruaitu Bu Lai Yaung nih a chim. Nihin March ni 17 ah North Western Military Command in a rak zuangmi Mi-35 helicopter pakhat nih zinglei suimilam 9:20 hrawng ah Myaing peng nitlak thlanglei Cokuat Zinan hmun Wal Thu le zinglei suimilam pakua le cheu hrawng ah Pau peng chaklei Chaingzo Osu khua le Tan Thawe khuakar cu hel in kahdohnak a tuah tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak um loin sac ralkap nih vanlei kahdohnak a tuah. Tualchung mi hliamtuar an um le um lo kan thei kho rih hna lo. Atu hi sac ralkap nih hmunli in rallam sial an i tim tiah tualchung hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu Bu Lai Yaung nih cun a chim. Cun Paulai Myaing peng aa tonnak PDF sakhan pakhat cu sac ralkap nih an luhhnawh. Cuka sakhan ah PDF nih an hmanhmi bomb an puah caah sac ralkap a thimi an um tiah theih a si. Ṭhilin ah minung thazaang 60 he rallam sialtu sac ralkap kahdoh an ton caah pasarih an thi. Magway ramṭhen Ṭhilin peng ah minung thazaang 60 he rallam a sialtu sac ralkap cu Yaw Defense for YDF nih kan kahdoh hna. Minung pasarih an thi tiah YDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Nizan March ni 16 zanlei suimilam 4:40 ah Ṭhilin chaklei Ṭhingṭaing khua le Siminto khua kar ah sac ralkap le YDF kar kahdohnak a chuak. Sac ralkap lei minung pasarih an thi. Tualchung hriamtlai phu lei hliamhma tuar an um lo tiah theih a si. March ni 33 ah Pakoko i Yaw hmunram le Chin ramkulh lei hoih in a chuakmi sac ralkap mawṭaw 80 hrawng cu March ni 15 ah Cothu an phan. Mawṭaw 80 chungah mawṭaw 38 le ke ralkap 200 tiin minung thazaang 600 hrawng cu Cothu in Ṭhilin lei hoih in an kal ṭhan. Ṭhilin lei a kalmi sac ralkap hna cu YDF hruaitu Yawlin hruaimi Yona phu le Pengkawm Battalion 17, Battalion Y8 phu fonh nih Ṭhilin chaklei Thingtaing khua le Seiminto khuakar ah baw in an kahdoh hna. Kaphnih kar kahdohnak ah sac ralkap pasarih an thi. Kahdoh a chuahnak hmunhma pawng hrawng ah kahdohnak a chuak kho ṭhanmi a si caah tualchung mi hna nih khualtlawng le umkal lo ding in YDF nih an thanh. Mandalay ah PDF sakhan pahnih luhhnawh an ton caah PDF pakhat nunnak liam. Hriamthil sing thongkhat man leng an sung. Mandalay ramṭhen tualchung hriamtlai phu hna sakhan pahnih cu luhhnawh in kahdoh an ton caah sakhan chuh an tong. Ralkap pakhat a nunnak a liam pinah hriamthil Kyat sing thongkhat leng man kan sung tiah Mandalay pengkomh Battalion 5 MNPDF minge in chimphuannak nawlngeitu nih nizan March 16 ah a chim. March 15 zinglei sawmlam panga hrawng ah rallam sial in a chuakmi sac ralkap le Joey sakhan in a chuakmi sac ralkap nih Mandalay pengkomh Battalion 5 MNPDF minge le Ngazun hrambunh Zamani Pakhapha umnak sakhan cu an luhhnawh tiah MNPDF minge in chimphuannak nawlngeitu nih a chim. Tualchung hriamtlai PDF umnak sakhan luhhnawh in kahdoh kan ton caah minung pali nih hliamhma an tuar. Ralkap pakhat a nunnak a liam tiah a chim chap. Hriamthil sernak thilri, uniform, carbine pahra, mine le mine sernak thilri, kuan phuntling le meithal phuntling tal in hriamthil tamlak te le phone lung 50, cycle 20, ṭhawlaji pakhat, facang le riahchaw tamlak kan sung tiah MNPDF minge in chimphuannak nawlngeitu nih cun a chim. Hriamthil sernak thilri le hriamthil dihlak tal in jet sing thongkhat leng man kan sung caah kahdohnak chung luh ding in kan har ko. Bawmchan kan herh tiah MNPDF minge nih nawlnak an tuah. March 23 zinglei sawmlam panga hrawng ah sac ralkap nih Myaung peng Parima khua cu an rak luhhnawh i an kir lei ah Sagaing pengkomh Battalion 4 MSPDF sakhan cu luhhnawh in an rak khanghpiak hna caah jet sing zahnih leng hrawng sunghnak an rak tong. Tapeicin ah sac rallam sir ralkap cu nili pehzulh in bomb an puah hna. Sac ralkap 20 leng an thi. Mandalay ramṭhen Tapeicin peng ah sac rallam sir ralkap cu nili pehzulh in bomb an puah hna i sac ralkap 20 leng an thi tiah Bulinyong phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. March 11 in 14 tiang Tapeicin le Siku peng tonnak ah rallam a rak sialmi sac ralkap cu Tapeicin peng Ngata-ain khua le Siku peng Chaungtale khuakar ah mipi vengtu phu nih bomb 54 in an puah hna lengah M9 lung pali, 79 lung li, 60 mm lung nga, Daidong lung hnih zong in an kah hna tiah theih a si. Tapeicin peng le Siku peng aa tonnak ah rallam a rak sialmi sac ralkap cu March 11 in 14 tiang bomb lung 50 le lung li in kan puah hna i sac ralkap pasarih cu a hmun ah an thi. 30 leng hliam an tuar. Cu aa hliammi chungin sac ralkap 20 cu Tapeicin peng Coci sizung ah an thi chap tiah thawng theih a si tiah Bulinyung phu i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak cu Bulinyung phu, Siku PDF le 9 PDF phu pawl i fonh in an dohmi hna a si i hmunthianhnak an tuah ah meithal kuan khamnak lukhuh pakhat, tower pakhat, 60 mm zunli, 40 mm kuan pahnih, barding kuan pakhat an lak khawh tiah theih a si. Pinlawng peng Neinang khua nitlaklei kap thlang ah thazaang tam in rallam a rak sialmi sac ralkap he kahdohnak fak a chuak. Sac ralkap 20 leng an thi. Shan ramkulh Pinlawng peng Neinang khua nitlaklei kap thlang ah rallam a rak sialmi sac ralkap cu Karenni ṭangṭi phu nih an doh hna i sac ralkap 20 leng an thi tiah theih a si. March 16 zing sumlam 7 hrawng ah Neinang khua nitlak leikap tlang ah thazaang 200 hrawng in rallam a rak sialmi sac ralkap le Karenni dothlentu phu kar kahdohnak a chuak tiah Battalion 805 Naypyidaw PDF sin in theih a si. Sac nih mipi cu ralkhamnak phaw caah an tlaih hna i thazaang tam in rallam an rak sial. Kah awk ṭhat lo ding in mipi cu an i khamhnak i an rak ra. Neinang khua nitlak leikap ah sac rallam sial ralkap cu hmunhma an la. An tlaihmi hna mipi cu i khamhnak in an rat lio ah hmaitonh in kan i kap. Sac ralkap lei 20 leng an thi i kan ṭangṭi phu lei zong in ai hliammi an um tiah Battalion 805 Naypyidaw PDF phu i ṭuanvo ngeitu nih a chim. Cu kaphnih kahdohnak ruangah sac ralkap 20 an thi i ṭangṭi phu lei in panga an i hliam. Cu kahdohnak cu Kaya Karenni dothlennak phu a simi KRU, KNDF Battalion 11, PNDF KK Ale Paingtaing Battalion 804, Battalion 805, Battalion 1102 le Sittown Guerrilla Force phu pawl i fonh in an dohmi hna a si tiah theih a si. Sac ralkap nih khuami le mipi pawl cu ralkhamnak phaw caah tlaihnak pawl an tuah i kahdohnak a fah caah PNDF KK, KNDF nih cathanh an chuah ning bangin ral he aa hlatnak hmun ah kan ṭhialpiak u tiah Battalion 805 Naypyidaw PDF nih an forhfial hna. Thailand ram ah Myanmar rammi 33 tlaih an tong. Thailand ram, Kanchanaburi pengkomh ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 33 cu March ni 16 zinglei ah tlaih an tong tiah Bangkok Post nih a langhter. Myanmar rammi hna cu khudimi mawṭaw pakhat chungah Thailand nawlngeitu hna nih an tlaih hna. An mawṭaw ke a kuai i mawṭaw khaltu nih a zamtak hna tiah theih a si. Pawngkam a ummi hna nih Thailand nawlngeitu hna cu an chim dih hna tikah khudimi mawṭaw khaan pakhat ah Myanmar rammi 33 cu an tlaih hna i Mawng palik sakhan ah an kalpi hna tiah Bangkok Post nih cun a langhter. Sac nih nawlngeihnak a lak hnu in kum hnih chungah Thailand ram ah ṭhialkhang in rian a ṭuanmi Myanmar rammi hi singli leng an phan cang tiah ṭhialkhan in rian a ṭuanmi bawmchantu hna nih an chim. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.